Assalamu alaikum. Keso karagandi be ga yere kulobo numéro 3 kamma, Kande Basilla, kene Sulemani Jabi. A ti ti, i wa tini ti like na lenciru ɲa yi. Bo koni lencire ŋa. Ah, Sulemani. Nda si mangu nga sigira ba, nga lencire to, nga lembure to. Lencire ni sere be a habanka ŋa na wuyadi, a yagun ga ragana. Lencire ni kibe ga ra ho mundu, a da ga rini habankandi. Lencire ni ille ŋa na kare kibe ga horondini kandi. Hari warjaxa xore ga nta yi. O ga suwa ŋen jamane ɲaana daga suwa. O ga xesiyen jamane ɲaana daga xesi. O ga itti dabariyen jamane ɲaana itten bagandi. O ga kebe noxondi a na sorondi, a na huwa sorondini. A nta ho bonondini xabilan ŋa. A nta xabilan ɲagundini. A nta xabilan lakata. A nta xabilan toxo bonondi. O ti ku ɲa da lenciru. Voilà, diminna ŋa na ro xabilan di, a wa bagandini. Gelli ga na yaxare ya raga xabila ke, lenciru ɲeni tankini me ga ken tambo tugana. Gelli ga na tambo a ro xabila ŋa tambo bure ɲagani, lenciru ɲan cikina ken tambo tuga. Voilà, ku ɲa toxo ne ti lenciru. A yi ti ya warjaxanton di, ya warjaxa loxon di. A yi ti ti kitanten bane ya ni lencire ŋa di. Ayi, sere ga deben di ŋuno do toro kente xa sere nta walla di. Ŋa na ɲani lencire ɲani. E panta golle dabarini a ga jabi kunda yagundini. Ken ni lencire ɲa. A wa jabi kunda toxo ke tangana. Nanti ŋa na ho ndabari. Jabi ŋa duna noxo su na wutu Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mauritanie, Sénégal, Mali. A wa yagunu tay. A nta dabarini. A nta gacce gana. A nta sehe konno, sehe ke be i ga tini, konda ke ko kati yani he, xa daga xa golle. A nta yagu loxon di, lembure. A nta golli ɲambalinun di, lembure. A nta sere batta, sere ke be lembure ŋa ni, a nta sere bure batta. Voilà, lembure ni sere bure ɲi. Lenciren xa nta kungollun dabari. Koni lembure ŋa. A nta laxe gacce tu. A nta noxo lemme gacce tu. A ga n xawa ho be i gana a nta tu. A ga nta xabe ke be i gana a nta tu. Xabila la yagunu tay. Diminna la rono xabilan di tay. Lembure. Wala i ti kiya danga ti lembure. Diminna su ga ro xabilan di lemburu ɲa nda rondi. Xa konu nda bagandi lenciru. Kubenu ga na saxu i ga nta wuron cu xenxene. I ga ti lenki simmana do xumbane simmana. Ken ɲa toxo ni ti lencire. A ken na diminna ɲa bagandini xa nta dimina ronde. A yi ti toxo kitante banen de, a yi ti banna banen de, a yi ti tuwana banen de. Non, a wa kusudi. A wa ɲini me, a nta tuwa xoren ta da. Xa ga da lemburaxu ke gaccen tanka ken ka hu lencirun ŋa. E panda daga noxu sa do ho alleni. Xa lembure ŋa na daga noxu su xabila ɲan kappa na berta na ho bonondino ŋa ni na kahu na berta na daga tuga. Xa lencire ŋa daga noxu su a do ho hargumari. A nta ho ken bonondini a ga li ke taxunu xabila ŋa. Wala i ti kuwa danga ti lemburu. A ke ɲa na lembure ɲa na xabila ɲagundi. A na ho dabarini xabila ŋa. A na jabi kunda yagundi. E panari Soninkara su yagundi. Na ti Soninken xani. A na debu ɲeri xa yagundi. Na ti debu ɲeri ke ɲeri. Jawunanke ɲagandi. Na ti jawunanke ɲeri. A ya lagaru ɲana mani a yi jabi kundanke ɲeri. A lagaru ɲana mani a Soninke ɲeri. Duna Soninken cuwa kendi. A do kisi lembura ko. Kiya toxo ni ti lembure. Diminna ŋa na ro xabilan di. Lembure ɲa nda rondi. Xa kona bagandi, lenciru ɲa na bagandi. Kubenu ga simmene xumbane do xumbane halle. Ku ɲan toxo kurendi. Nanti, ŋa na daga sosoro ŋa tini ŋuru. A na kara, a na toxon kini xabilan cuyi. A karinten ga n pasu yigo biranten ŋa. Kun ni lenciru ɲa. Xa lembure ŋuruno wa. Ɲaxamalo na ko nanti ke kure hulana wuru, a da xabilan toxon bononi. Kiya toxon ni ti lenciren do lembure, différence ni kiya. Sulemani Jabi, ke so ɲana gara poste Kande Basilay. E kulobo numéro 3 kamma. Salam. Mari Silla, ti mani ni habanbana ŋa, o da ke jabi nan xaso. Habanbana hiti hubri, saxanbana hiti husiri. Nke do kati ni saxa bane lemu ɲa yi. Ndo kati xa ni haba banu kuware muŋa. Wala wotini ke ya da habanbana. Xa Soninko nda xere xere na habanbana ɲa xonne ɲa, xonne he. O habanu hilli, o su haba banu. O manu hilli, o su saxa banu. Mais manni Soninko nga xoto habanbana xo ke kamana nta ken ni xonna xo ɲa. Yabo xonna xo nan ke mo killi tino ɲa, habanka ɲa. Soninko nta ngana sinken kutu hore ɲa baka, ngana xati konbon kutu xati ɲa baka. Xa lenko da ngari, xonna xo yugo saxanbano ndo me na xa dina habanbano ŋa. Wala habanbana xo ke wure heti hubri. O habanu suwani bane, o manu suwani bane. Mpaba mbana ɲani ke, xa lenko da hutu na xere xere, na habambana xuɲa xonna xo ɲa kande ba sillati no. O nta soni kiya muku. Xonna xo he. Non. Ndo katino habanu hilli ay. Indante ndo habanu su bane. O kisimanu hilli. O su bane, o su haba bane. O manu hilli. O su saxan bano. Xa soninko la hutu na habambana xulla ga xonna xo ɲa. Kande ba sillati ma dunge xonna xo he. Xonna xo he ti de. O habanu suwan bana, o manu suwan bana. Voilà. Donc, saxanbana xundo habambana xun cuwan bana. An ga ɲini lenki, nke habambana ɲani, Mamadi Sillay. Nomo o habanu wani, kinda liɲi dinne ndo kati no manu hilli. Parce que lungoyen ta saxanbana xu bane daga nta habambana xu di. Non. Non. A suwan bana. Xa lenki soronda hutu na ɲa hotana yi kenga he. Awa wurentayi, o habanu suwani bane, o ni habambano ɲe. Lungoye ɲana no. Ando kendo ana mexeyini. An na ke ɲa yaxe ɲaxini. An na ke ɲaxe ŋutu. Saxanbana an ta xe wutu. Non, sere be gi saxanbana ɲaxe cagandi. Sere anti kandi. Wala xa mpabambana ɲaxe an ga sagandi. Sere be geruni habambana xendi, i saxanbana xendi. Xe wutana antay. Xa ndo sere be ganu habanu hilli lemme ganta maxa. An garuna xendi. Ando sere be ga haba bane a xa ganta saxe. Anda kara lemme ganta maxa. An garuna xendi. Xa ando saxanbana, habambana nduwan tinta dina har saxanbana. Xa soninko nda kenga ro maxa, na ɲa xonna xoyi nanti habambana xun kenni, an pambana ɲana dan xoniya de, dan xosiya. Ti kande ba sillati, no, matunge. Salam alaikum. Keni Mamadi Silla ke soɲe. A ga da poste kande ba silla, kulobo numéro 3 an kama. Salam alaikum. Daga karagandin kama. Kulobo kande ba silla. Ewa taxu, ewa, tirindindunga. Tirindindi hana be ga yere kenni Khalilu Samasa na mbugu yuri. Eto wa konno ti soninkaxun daru da lenki da xumbane. Bo i na mundana hatampance kita keɲe di. Bo Khalilu Samasa soninkaxun daru ni daru soninko ɲe kubenu ga dangi katto ku garini. O tini kuɲara soninkaxun daru. O ma kengari. O di gollu ɲamugu. I ga da hobenu dabari. I ɲi birene kammoxo. Yagundo gaccen do saxamo, i ɲi birene ke ɲanaxa. Ken birenga, naburen ti maxa, a ga di baga. Iramen ti maxa, a ga di baga. Xalisin ti maxa, hobe ga di baga. Xa bire ke noxondi, i da bire ke suturi. Bire ke noxondi, bire ke ɲa bire nahante. I da killungu ɲo kane. Nke da nke ncu hay wasono ti kuɲe. Nke da nke ncu hay wasono ti kuɲe. Lenko ga kiye kebe di. O hay wasono ti kuɲe. Bari an ga na hay, ba su wasono ti habay. Be su wasono ti kisimay. Gannin nan kuncoro. I ma ɲi mobili di, i ma ɲi abiyo di. I ma ɲi tere di, nta batutu. I ɲi sinun do haru ken xanta be su maxa. Ki da bire ke dabari, na naxanun londi, na gaccen toxo do me naxa, na soron do soron naxa, na kallungoraxu liti, na xoson tanga, kanni coro, na jammu mundu na ro kuyi. I kun kara o kuda. Way wasunu ti jammu kebe. Ke jammu be gan ke ga Samasan jammu ke. Na wutu Wagadu taxen ŋa. Na lawara Jaray, na lawara Farabugi, na lawara Yuriya, Samasanu canxi. Kompo laxu ku naxati. I kuɲa hagara jammu ke royi. O ti kiya da ti daru soninko. Na naxanu londi, na jongunu londo do me naxa, na debu ku taxundi na toxo liya, na jammun kita na ro ku yimme. Daru soninko ɲanda ke dabari. Mo na minna lenki, lenki soninko hay ke ɲa noxondi. O commencé na ke jammu bonondi, na ke naxan bonondi, ke seraxu be go do me naxa na bonondi, hadamaren maxu na bonondi. Lenki o ga kiye kebe di. O ga tu ho maxa, o tere, o xara. Mobili nu ŋo maxa lenki. Abiyo nu ŋa i gonu maxa yimme. Hara ganta maxa biye ŋa maxa. Bato nu ŋo maxa, hara ganta maxa biye ŋo maxa. Sinu ŋo maxa, haru ŋo maxa. Ho ho maxa lenki moto nu. Xamani curo. Kebe gannin ko ga da préparer na waro kanu hakira ke ɲa bonondi. Ke ɲa haga sigo o ga do tallo tohundi. Nanti o na lenki soninko ŋa, o na daru hay halle. Daru xalluku, sere bane la ɲi kundan cehe cahana, ka bane cehe, ka bane ra ɲa sene, debe cehe, debe bane ra ɲa sene. Xa lenki kagume ra nta xa ka da. Degume ra nta xa debe da. Jamangume ra nta xa jamane da. Man nan kiye fankaɲe. An ga na konto ani kita na wara. O jamu ke be ga ɲo daru, o da bonondi na giya bagay. Naxa nuku benu ga ɲo do me naxa, o di bonondi. Sutura nta xa di lenki. O da yaxunun bonondi. Lenki, o da hoho a bonondi. O ro timaniya lenki, na ta ando nabure. Ke nabure nta kitene wo, garu xallun ga da ke be préparer na waro kane a bono. Bon, o ga ti xumbane, xumbane ni maniya, hadamaren me an ta ngirirantu, an ga noxo ke be an ta tu, an ga da noxo be xa. Ama wajiba an ga na tu. Ke ya tampiye no kamma. O hay préparation dabarini kati ke xumbane yayi. Xumbane re mun ga na ri ɲana kammoxo. Lada ke be ga ɲo maxa daro da bonondi. O kontay, o ku kontay déjà. O re muɲa nda timma di ba, o na tinno. Biren xani bito ku sikki yayi. Daru lenki xumbane. Voilà, o ma daru ŋari o hay lenki ya di. Xo nta xumbane xa ŋalli. Xumbane ɲana kammoxo. Ku an katta na sirondi. A siro ba. Tuwano nda ko, modin kara. Ɲaxamala nun da ko, mangu nda ko, modi nun da ko, debugumun da ko, o su konto sigi lenki. An ga na haya an ke nga sare debe ke be di. An ga xorono hati be, no nga ɲi moxo be, a da ga moxo be lenki, est-ce que na bana? Awa bonno da kita. Ke ɲa jote no, o ga ti daru do lenki do xumbane. Daru soron da daru a sirondi. Lenki soron pay kontoni like ŋure, xumbane soron kunta like miyano. Surti na dabari. I haga da naxa nun bonondi, i da siraxu bonondi. Ke ya toxo ne ti daru do lenki do xumbane. O na siganda yere Khalilou Samassa ke so ɲani ke a ga da poste kande basile kulobo numéro 5 kamma. O su yaxe ŋa i nanti gollun bononto ŋo maxa. Xoran taxa ho bakadi. Parce que a daga do toxo. Xoron cage katti halle honne. Ke ɲa na hanno kamma. Salam alaikum. Yagi jarso. A ga da keso be poste nanti daru kitaw ma gabo. Xa daru soron katu. Ni kite ke noxondi, ni hadamare maxun dabari. Banda keso hillandi liti, keso bani ranta hillo jabini, o da kaxada. Ta tana nona ke ŋutu. Voilà. Keso Alla ɲana keso nu hilliya, hoynu hilliya, xa bane na, ntin keso ndi ke, a do ke, do ke, do ke, o dalla na kenko. Ke hillon ta jabini, ta bane, o na bane ya jabini. Bon, an ga da kebe ko nanti daru soro ti homa ɲi maxa. Piyagin ke tata xa hobe le honga. Parce que daru soro homa ɲi maxa, mais xasi jura ma ɲi maxa, a do kaŋŋe. Xa daru soro ho ɲi maxa de. Voilà, ho ɲi maxa de. Parce que mani ɲi maxa, barke ɲi maxa. Mani ɲi maxa, dambe ke do xillen do name, i da kentu. Mani ɲi maxa, i da siraxu ketu. Mani ɲi maxa, i ku ɲanda ke jarson jamu mondo na rankenga. Mani ɲi maxa, i ku ɲanda kusa ta taxunde, a do kagorta do karangallo do Wagadu. Mani ɲi maxa, i ku ɲanda naxa nulli ti hadamare mondo menaxa. Xolen ki soro ngana se, o na xosa ti daru soro ti homa ɲi maxa. Homa ɲi maxa, est-ce que an ke nga hadu? Non, an ta fadu, fallu, an ke nta fallu. Parce que mandan ke Bamako yi, ho an ta maxa. Mandan ke Kongo yi, ho an ta maxa. I kunga ɲi soxono, i ga jingarini, i gi leke be kita, i ɲi yagun baka ke ɲa di, i ɲi suturan baka ke ɲa di, i ɲi hadamare maxun baka ke kite ya di. Bon, comme sasa an ga da ko nanti sasa kite ŋo dangani, taxu kite ngara o da ti hobe. O ni détaillanda. Gannin coron birado ɲimaniya, i mundu ho ɲimaniya, birado. Ɲaxamen do yarxate, suxuban ponta sariya di. Ɲaxamen kutte ɲa no na i ga. Biyagi jarso, Alla da ɲa, sere be ga na watu, ɲi da i te ɲa kutu gunnen di na kofe. Sere be nda kuti, ɲi da ga na tabibu ɲa na no i be tanga na xosi ga tokkini gunne ke di. Sere be ga na watte ga na laga, i ku ɲa na an ŋa teke jarna. Yaxare be nda ro taxendi na yaxare xaso ɲaxilli. An da kene me tu tamiro kara wodi kapi sababu nu ku ya na jidi. An na ɲimme kita. I ɲi birene to soxo honu ɲayi. Homa ɲi gilli halla garini. Ille, mollo, tiga, je juguna. O dere, i ɲi birene tu kuwayi. Gunnen da laga da hobe tana kinoyi. Na wutu jaje ŋa, na wara bakke ŋa, na wara garaje ŋa. A do gundu honu, a do ɲexo benu ga jindi. A do o ga ɲi xaɲe ndabari na a do wallu. A do xatande, o ga kebe kita. O ɲi birene tu ku halalo, o yo kutu. Soro ɲo maxa no ŋa na kota ŋa. I mankara ŋa na laga ga jarne ti tebe watu. Noxudun kutu nda laga ga jarne ti tebe watu. I ga na soxo, i ga na kebe kita. Ɲaxa ga no kita. I ɲi mani dabarini mude xence, daga kini Biyagi jarso tana kayi gollen ŋa. Mude nigi he wutu, daga kine ciga. Mollo kine seliŋe, Digu, ku ɲo yagun cuturni kanni. Xa ŋa na hay, ken bire doroko bane nda ŋa deben di doroko sire ɲaga ni, sire be nda da noxo be a na loxo. A na ndoroke ke loxo. A da na daga tomondo. An da ra na saga ŋa. Sere nta tini keni kati ya doroke a ga da loxo biya giya. Interdit ɲa ni kundo mena ga siraxu ɲa ni. An na daga tuhunu loxo, an na daga ma hora xumpono ni. Xa ŋa na lenki haya ga ti tuhu a na xa maxa. Taxu ho ke gari ti kebe, ho ke ti ko sino ay ba. Aha, lenka la na kan maîtriser ne kan moxo. Taxu ke. An ke mbiya gi ga na naxa han xobo sasa an ga da dinga an ga tina ro kurkurun di tonu maro do tonu ille. Nanti ke ŋa n paba ke a ke baka fallu. Taxu ke an na hay. Ko yenda kalla hona wati da na daga centre de santé ŋa. O ku ga sarne centre de santé peut-être a kitene Bamako nu bane ya. An to kara o haju mento o ɲi kanna ya. I na ti kati masaha, ordonnance nari. Moye 20 wujine. A ma ɲeme de. Xumbane ɲaxande debendi wa hare ŋa la katanga nanti. Ɲaxa ŋa debendi bisu de uniforme kuta tuxin kiyai. A ma ɲeme de. Téléphone an na xobo na wara kati sere ŋa 10000. Bito hil kota su ga di. Kamo ko ili be go da ga ɲi da ro bisoro ndi ma ga ni daga na ro igande ndi ma ga ni da ro hodi na ro kandi. Ken na ro crédit mbane di. A ma ɲeme de. Sere be ga na ti ti kere ba sasa sere ŋure. Wallahi Allah ntay. An da nduwa nene. Allah ntay, Allah ntay. Parce que ho an ka ho, o ga da simma nanti technologie li, a ri ti bone ɲe o ku maxa, a ma ri ti xeeriya. A ri ti yaxa ŋuɲe ndo xasige ɲe. A do n'importe quoi. Comment o ra ga taxunu nanti o ra ba birene xoy daru soro. Daru soro ɲi taxunu hari lemmen kitte ŋa na ko sanda ŋa na ŋa na daga toki. Tamma irandora. An ga na watu nan daga jare ko hongu mude nigi he. Sasa jaranden poloxen ni 100000. An ke mbije muman cu nta 100000 baka. Ken bane da kuɲiga. O ra na timmene ke di kamma. Ganno ɲi sette si ɲa do hare ndo, sindo hare. A da so ke ɲa da na yiga. An ga na nige ro singa ke ɲa baka. Illenga. Saso wurnu moto ɲa, an da bota an ga na daga garasi ŋa. Moye 5000. Essence litre bane 200, 100. Kuma sere bane ra ga sasa sere wutu. O na ti ti barke nta sasa na burende, sui barke ŋa di sasa barke nta sasa soro ɲa di. Biyagi, voilà le problème. O na siganda yere, ke son na gabalinki. Kota tanano ara développer. Alhaji Ahmed Silla i ga tini Kandeba Silla nan care xa ɲaga ke sungane taxura ke ya France, kini biyagi jar so ke so ɲaga ra poste club numéro 5 kamma. Soni koto golle ɲa. Dama Sissoko, n ga ra hobe hama an ke sondi. Anti nan bogu gurumera. Daronde wo kamma, o da kita ganni coro ɲe. Ken ga ni Soninkaxu toxo. Yelli lemmu ŋa ri no maxa halle ga ken daronde kita ba. Est-ce que daronde ke da ɲimme baga hana surta na ri katte lemmu ŋa? No, yan tano. Daronde ntano. Daronde ntano de. Parce que ganni ŋa an ga na bugu xabila su do me naxa, i ga na ti Soninke ɲa ni, i na ti sere maranten pay. I na ti Soninke ɲa ni, i na ti tuwanan pay. I na ti Soninke ɲa ni, i na ti teranan pay. I na ti Soninke ɲa ni, i na ti hi tuwanan pay. I na ti Soninke ɲa ni, i na ti gajaŋen tuwanan pay. I na ti Soninke ɲa ni, i na ti bantiŋen pay, soron ga taxu na sira ŋa. I na ti keni Soninke ɲa, i na ti jincumalle ɲa na ga haju sorono soron ga ga minni. Xa nta jongini kurtay. I na ti Soninken pay, i na ti killen xannin gede ɲa ni. I na ti killen xannin cigante ɲa ni. I na ti fanŋen xanne ɲa ni Soninke ŋa. Sere korosinto ɲa ni, i nta sere xalle, i nta fayini, i nta nambaratu, i nta garetu. Ke ya ɲo toxo ŋa gani. Na yiganden taxundi kallaxe ŋa xaru xoro ɲige Soninke ɲa ni. I nta n tirindini an giri minna Soninke ɲa ni. Logoma bane ke be n da kiti da na daga soxo i nta sere tirindini. An ga na daga duna noxo sa ɲaxani kuɲe. Ke ya toxon na ɲo kamma. Nanti be su na Soninken cera. Ken ci na da ɲo i go dabari Tumbuktu. I ga da ladanun paya do jikkunun do hadamarenmun daga moxo. I ti be su n tere xoy Soninken daga moxo. Ke ŋo baka. Xa an ga na hayi lenki. O da hotu xabila su jam jikkundi lenki. An ga no hayi lenki. O yimme nta to gani ke be. O nta to ga da noxo be, o nta to ga giri noxo be. Pourquoi soro laga soxono de lenki? An ga na Soninkaxun pay lenki, Soninkon cage ko dabarini. Do ke naburi, ay gonda yaxaren cu. Ken giyan taxoyi. O ku yimmenu da giya ke yiga, o da kari, o da xorisi, o da yiga, o da taxandi. Homa toxore mun kane, soron garini darotay. Kota ŋarini yimme soninke ŋa yagunu, nanti ni soninke ɲi, soninka lemme. I wa yagunu ta konne ŋa joppe yimme wo. An ga soninken konno bamba, soninka lenka bira Bamako lenka, an na jabini bambara ya, a na tinta muku. A na ɲaga muku, a yagu tayya. Parce que i nta valeur ntu. An ga nta hobe valeur ntu, Alla nta gaga, a maxa gagay. Soninkon da mani ko, i ti tongu, kaŋŋe ŋa maxa, an da tagon tane ɲa, an na tirindi nanti kiya ho kaba. Xa an da n daga garan kongo li bire ŋa, ma an da n daga komo merindira ŋa, nanti kiye ni mani ho bakati, na nta tonge bakate. A golle he, an ta tu. Wala an ta tu, bi su diga di an da n golle ɲa. Soninkaxu ŋa ni soninkaxu kebe ga ni, soro ŋa ɲaxana tay, soro ŋa wasunu tay, o da kursi na soxondi na sada na ciye ɲiga. Soninken taxa yagunu ti hiya. Soninken taxa yaxiratu. Soninken taxa sehiratu. Soninken taxa dagaratu. Soninken taxa riratu. O da soninkaxu ŋa o da giyan bagay. An ga na ke soninkaxu hay. Dambe be ga bugu soninken do, o ra ko na ko na ko ken ga be ɲeni. Dinga garini. A ga ra sere be ɲa Afrique de l'Ouest a ma gabo. A ke ɲalli na xabila nun taxundi, na dambun taxundi, na jikulloy, na hadamarenmun taxundi, na o deboku taxundi. Xa an ga na hay lenki, mani giyanoyi. Har bane, giyan toxoy, o yimme an da bonondi. Soninken taxa yagunu ti gari. Soninken taxa yagunu ti détournement. Soninken taxa yagunu ti jeniye. Soninken taxa yagunu ti faye. O do damben bonondi. Ganna ŋa na ku dabari soninkara manin konnanda. An paba sikki ni an cumalle ɲa wutu na bera ŋa ti taga ŋa. Ti daga. Maxari xadi. O hajun taxa ŋa. An da xabilan bonondi. Xa lenko na mani konno a. Hadama Sissoxo. Yagunda hinga nan kito tini a hiki hiti hu hisa kime kaminya sa har ken kota ken debe hulani. Ho ɲan kota ndanki. Kabako. Ken to damben do xillen do namendi. Awa Kandeba Silla ti huma toxore munda halle. A ga ri ni koni da. Ke ɲa no ga giri sasa nan to na préparer. Gello ga na katu na réparer. Kanu ɲugon na ra na hankita. Kun na cimme nanti jaxa ku ni soninko ɲi. Ku benu ga matu. Kun ballaya arta tuyini. Kebe ga ga na hinun taxandi kebe ga ngaba o da do keɲe. O na ti ho siru ŋa hinna di. Xa ho buru ɲampu ŋa ho siru ŋa. I ga ra soninkaxun damben da xillen da na men bonondi. Ke ga na ga honta ke toxo gabe yo. Wassalamu alaikum. Keni Hadama Sissoxo ke so ɲa ga ra pose Kandeba Sillay. Daxa karagandin kama. Soninko xorna do doxoto.